мектеп школа сөмке сумка карандаш карандаш қалам ручка өшіргіш стерка кітап книга әріптеп айту сказать по букву орындық стул жазу писать тақта доска тыныш тихо көлік машина доп мяч қуыршақ кукла стикер стикер фломастер фломастер ашхат открытка робот робот туған күн день рождения бәліш торт сыйлық подарок сағат часы бақа лягушка мұғалім учитель жабу закрыть есік дверь терезе окно тұру вставать ашу открыть отыру садиться күнді солнечный отбасы семья ана ана мама мама әке папа аға брат әпке сестра ата дедушка бала бала малыш ұл мальчик қыз девушка әже бабушка дос друг ковбой ковбой қорап коробка киімдер одежды тыңшы исследователь биші танцор қарақшы пират сайқымазы клоун патша король тәж корона үйрек утка көңілді веселый кішкентай маленький үлкен большой көңілсіз бизнес тренер аққу лебедь.